Hai semua, dalam video kali ini saya akan berkongsi tentang Heikin-Ashi Chart Pattern. Heikin-Ashi Chart Pattern membantu trader untuk menganalisis market pada waktu tertentu. Dan dalam video ini saya akan tunjukkan 7 jenis Heikin-Ashi Chart Pattern. Yang pertama adalah chart pattern breaking down. Chart pattern di dalam Heikin-Ashi hanya terdiri daripada 3 Heikin-Ashi candlestick pattern. Maknanya setiap Heikin-Ashi chart pattern hanya terdiri daripada 3 candlestick. Okey, untuk chart pattern breaking down, candlestick pertama perlu menjadi warna merah yang mana menandakan downtrend. Candle kedua perlu juga berwarna merah yang menandakan downtrend, tetapi body candle perlu lebih kecil daripada candle yang pertama, yang mana menunjukkan momentum makin berkurang. Dan akhir sekali, candle ketiga tak kisah berwarna hijau ataupun merah, tetapi body candle perlu lebih kecil daripada 2 candle terakhir sebelumnya. Dan dari situ kita dapat lihat untuk chart breaking down, momentumnya berkurang, tetapi trendnya adalah downtrend kerana warnanya yang merah. Dan akhir sekali kita dapat lihat down wick dan up wick menunjukkan volatility yang kuat ke bawah. Itu saja. Seterusnya kita ada breaking up terbalik dengan breaking down, yang mana candle pertama perlu berwarna hijau yang menandakan uptrend. Candle kedua perlu juga berwarna hijau, tetapi body candle perlu lebih kecil daripada candle pertama, yang mana menunjukkan momentum berkurang. Dan akhir sekali candle ketiga tak kisah berwarna hijau ataupun merah, boleh dua-dua, salah satu. Dan untuk size body candle ketiga ni perlu lebih kecil daripada 2 candle terakhir sebelumnya. Dan dari situ kita dapat lihat untuk chart pattern breaking up, momentumnya berkurang kerana size body candlestick yang makin berkurang. Dan dari situ juga kita dapat lihat warna hijau yang menandakan uptrend, dan akhir sekali up wick dan down wick jika ada menunjukkan volatility yang kuat ke atas. Itu untuk breaking down dan breaking up. Seterusnya chart pattern breakout down. Breakout down, candle pertama boleh berwarna hijau ataupun merah. Candle kedua perlu berwarna merah dan lebih besar body candle tersebut daripada candle yang pertama, yang mana candle kedua ini yang berwarna merah menandakan downtrend, dan bodinya perlu lebih besar daripada candle pertama yang menunjukkan momentumnya bertambah. Dan akhir sekali candle ketiga perlu berwarna merah yang menandakan downtrend, dan juga perlu saiz bodinya lebih besar daripada 2 candle yang terakhir, yang mana menunjukkan keadaannya momentum yang lebih besar. Dan akhir sekali wick atas dan juga wick di bawah
yang menunjukkan volatility yang kuat ke bawah. Seterusnya kita ada breakout up. Untuk breakout up sama juga dengan breakout down, yang mana candle pertama boleh berwarna hijau ataupun merah. Candle kedua pula perlu berwarna hijau sebab breakout up perlu berwarna hijau yang mana menandakan uptrend. Dan seterusnya, body candle tersebut perlu lebih besar daripada candle pertama yang mana menunjukkannya momentum yang lebih besar. Dan akhir sekali, candle ketiga perlu berwarna hijau yang menandakan uptrend dan size body perlu lebih besar daripada dua candle yang terakhir yang mana menunjukkan momentum makin kuat ataupun bertambah. Dan seterusnya, up wick dan down wick menunjukkan volatility yang kuat ke atas. Itu untuk breakout down dan breakout up. Candlestick yang ketiga, chart pattern yang ketiga ialah kicking down. Kicking down jarang dijumpai dalam Heikin-Ashi chart, tapi ia wujud dan ia agak susah untuk dianalisis, tapi saya cuba akan terang juga. Untuk kicking down, candle pertama perlu berwarna hijau yang mana menandakan uptrend. Candle kedua perlu berwarna merah yang menandakan downtrend. Dan untuk candle kedua, size bodinya perlu lebih kecil daripada candle pertama yang mana menunjukkan momentumnya makin berkurang, tapi daripada arah yang berbeza, yang mana sebelumnya warna hijau uptrend, tapi yang candle kedua perlu berwarna merah downtrend. Dan akhir sekali, candle ketiga dia boleh berwarna hijau ataupun merah, tetapi size body candle perlu lebih kecil daripada dua candle yang terakhir. So dari situ akhir sekali dari segi up wick dan down wick, kita dapat tahu yang volatility market adalah kuat ke arah bawah, dan namanya juga kicking down, maknanya kuat ke arah bawah. Terusnya kita ada kicking up. Kicking up terbalik juga dengan kicking down, yang mana candle pertama perlu berwarna merah yang menandakan downtrend. Candle kedua perlu berwarna hijau yang mana menandakan uptrend, tetapi size body candlestick perlu lebih kecil daripada candle yang pertama yang mana menunjukkan momentumnya berkurang. Dan akhir sekali, candle yang ketiga boleh sama ada berwarna hijau ataupun merah, tetapi size body candle perlu lebih kecil daripada dua candle yang terakhirnya yang mana menunjukkan momentumnya berkurang. Dan untuk up wick dan down wick menunjukkan volatility market kuat ke arah atas. Itu untuk kicking down dan kicking up. Seterusnya kita ada pullback down. Pullback down adalah salah satu chart pattern Heikin-Ashi yang selalu dan kerap dijumpai dalam Heikin-Ashi chart dan selalu digunakan oleh trader untuk digunakan sewaktu market sedang trend. Okey, untuk chart pattern pullback down, candle pertama perlu berwarna merah yang mana menandakan downtrend. Candle kedua candle kedua boleh berwarna hijau ataupun merah, tetapi size bodinya perlu lebih kecil daripada candle yang pertama. Tak kisah untuk candle kedua ni
tak kisah warna hijau ataupun merah, tetapi saiz body candle perlu lebih kecil daripada candle yang pertama, yang mana ia menunjukkan momentumnya berkurang disebabkan saiz bodinya yang kecil daripada yang sebelumnya. Okay. Dan akhir sekali, candle yang ketiga perlu berwarna merah, yang mana menandakan downtrend, dan perlu lebih besar saiz body candle tersebut daripada candle kedua. Bukannya candle pertama atau candle pertama dan kedua, hanya dengan candle kedua. Maknanya candle ketiga punya saiz body candle tersebut perlu lebih besar daripada candle kedua sahaja, tak ada kaitan dengan candle yang pertama. Okay. So di situ kita dapat tahu yang mana sebelum ni momentum dalam chart ni berkurang, kemudiannya bertambah. Maknanya berkemungkinan untuk kebalikan momentum tersebut. Dan akhir sekali, downwick dan upwick menunjukkan volatility market kuat ke arah bawah. Disebab itulah kita panggil dia pullback down. Seterusnya kita ada pullback up. Sama juga dengan pullback down, kita balik saja. Candle pertama perlu berwarna hijau, yang mana menandakan uptrend. Candle kedua boleh sama ada berwarna hijau ataupun merah, tetapi saiz body candle tersebut perlu lebih kecil daripada candle yang pertama, yang mana menunjukkan momentumnya berkurang. Untuk candle yang ketiga perlu berwarna hijau, yang mana menandakan uptrend, tetapi perlu saiz body candle perlu lebih besar daripada candle yang kedua sahaja. Tak ada kaitan dengan candle yang pertama, candle kedua sahaja, yang mana menunjukkan momentumnya bertambah balik. Dan dari situ kita dapat lihat chart ni, kita dapat lihat momentumnya berkurang dan kemudiannya bertambah kembali. Dan akhir sekali, untuk upwick dan downwick menunjukkan volatility market kuat ke arah atas. Okey, itu untuk pullback down dan pullback up. Seterusnya kita ada range down. Range down adalah salah satu chart yang jarang kita jumpa dan susah untuk dianalisis juga, sebab dia tidak menunjukkan trend asal di dalam sesuatu market. Saya akan terangkan juga ini, sebab pattern ni juga penting untuk kita tahu supaya mereka tak terperangkap. Okay. So untuk chart pattern ni, candle pertama perlu berwarna hijau, yang mana menandakan uptrend. Dan candle kedua juga perlu berwarna hijau, yang mana menandakan uptrend. Tetapi candle kedua, saiz body candlestick perlu lebih besar daripada candle yang pertama, yang mana menunjukkan momentum dia bertambah. Dan akhir sekali, candle ketiga perlu berwarna merah. Dan lupa nak diingatkan, candle pertama ni boleh berwarna hijau ataupun merah. Untuk chart pattern range down, candle pertama boleh berwarna merah ataupun berwarna hijau. Dan untuk candle ketiga perlu berwarna merah, yang mana menandakan downtrend. Dan candle ketiga ni lebih elok lebih besar daripada dua candle yang terakhir. Lebih besar daripada dua candle terakhir, yang mana menunjukkan momentumnya makin bertambah. Akhir sekali, untuk upwick dan downwick menunjukkan volatility yang kuat ke bawah. Okay, seterusnya range up. Range up terbalik saja dengan range down, yang mana candle pertama boleh sama ada berwarna merah ataupun berwarna hijau. Kalau berwarna merah maknanya downtrend, kalau warna hijau maknanya uptrend lah.
tengoklah atas situasi. Tetapi untuk chart pattern range up, candle yang pertama ni dia tak kisah sama ada berwarna hijau ataupun merah. Candle kedua perlu berwarna merah yang mana menandakan downtrend. Dia tak boleh berwarna hijau, dia perlu berwarna merah untuk range up. Perlu berwarna merah yang menandakan downtrend, dan seterusnya saiz body candlestick tersebut perlu lebih besar daripada candle yang pertama, yang mana menunjukkan momentum dia bertambah. Dan akhir sekali candle yang ketiga perlu berwarna hijau yang mana menandakan uptrend, dan saiz candle tersebut perlu lebih besar daripada dua candle yang terakhir sebelumnya, yang mana menunjukkan momentum dia bertambah. Akhir sekali, untuk week up dan week down, kita dapat lihat volatility market kuat ke arah atas. Itu untuk range down dan range up. Seterusnya kita ada reversal down. Reversal down adalah chart pattern yang digunakan oleh trader untuk menganalisis market trend apabila trend berubah arah daripada up ke down ataupun down ke up. Okay. Untuk chart pattern ini, candle pertama perlu berwarna hijau yang mana menandakan uptrend. Candle kedua boleh saja berwarna merah ataupun hijau, candle kedua. Tetapi size body candlestick tersebut perlu lebih kecil daripada size body candlestick yang pertama, yang mana menunjukkan momentumnya berkurang. Dan akhir sekali candle ketiga perlu berwarna merah yang mana menandakan downtrend, dan size body candlestick tersebut perlu lebih besar daripada candlestick yang kedua. Candlestick yang pertama tiada kaitan, hanya perlu lebih besar daripada candlestick yang kedua, yang mana menunjukkan momentumnya bertambah. Dan akhir sekali, up week dan down week menunjukkan volatility yang kuat ke bawah. Dan dari situlah kita dapat lihat chart pattern untuk reversal down. Dia punya momentum berkurang dan kemudian bertambah, yang mana kita boleh nampak dia berubah arah. Okay, seterusnya kita ada reversal up. Reversal up terbalik saja dengan reversal down, yang mana candle pertama perlu berwarna merah yang mana menandakan downtrend. Candle kedua boleh saja berwarna merah ataupun hijau, tetapi size bodinya perlu lebih kecil daripada candle yang pertama, yang mana menunjukkan momentumnya berkurang. Dan akhir sekali untuk candle ketiga perlu berwarna hijau yang mana menandakan uptrend, dan size body candle tersebut perlu lebih besar daripada candle kedua sahaja, yang mana menandakan momentumnya bertambah kembali. Dan tak lupa juga untuk down week dan up week menunjukkan volatility market kuat ke arah atas. Dari situlah kita dapat lihat chart pattern reversal up, momentumnya berkurang dan kemudian bertambah kembali, yang mana dia dapat mengubah arah market. Okay, itu untuk reversal down dan reversal up. Seterusnya kita ada spear down. Spear down adalah chart pattern yang agak rare dijumpai juga, tetapi senang untuk dianalisis. Okey, untuk chart pattern spear down, candle pertama boleh berwarna hijau ataupun merah, dan candle kedua pula perlu berwarna merah yang mana menandakan downtrend, dan perlu juga saiz candlenya lebih besar daripada candle yang pertama, yang mana menunjukkan momentumnya bertambah. Dan akhir sekali candle ketiga boleh juga berwarna hijau ataupun merah, tetapi saiz body candle tersebut perlu lebih kecil daripada candle kedua sahaja. Tiada kaitan dengan candle pertama, candle kedua sahaja, yang mana menunjukkan momentumnya berkurang.
So dari situ kita dapat lihat untuk chart pattern spear down, momentum dia berkurang, bertambah dan kemudian dia berkurang balik. Itu untuk spear down. Spear up terbalik saja dengan spear down, yang mana candle pertama boleh berwarna hijau ataupun merah. Candle kedua perlu berwarna hijau, yang mana menandakan uptrend, dan saiz candle tersebut perlu lebih besar daripada candle yang pertama, yang mana menunjukkan momentumnya bertambah kat situ. Dan candle ketiga, candle terakhir, perlu boleh saja berwarna hijau ataupun merah, tetapi perlu saiz body candle tersebut lebih kecil daripada candle yang pertama, yang mana menunjukkan momentum dia berkurang kembali. Dan tak lupa untuk down wick dan up wick menunjukkan volatility yang kuat ke arah atas. Dari situ chart pattern spear up kita dapat lihat momentum dia bertambah dan kemudian dia berkurang kembali. Itu untuk spear up dan spear down. Dan di situ sajalah untuk 7 chart pattern Heikin Ashi yang perlu diingatkan. Chart pattern ini sangat-sangat membantu trader, lagi-lagi siapa yang menggunakan Heikin Ashi untuk menganalisis data. Dan lebih elok ditambahkan pula dengan chart pattern, tambah lagi dengan candlestick pattern, untuk kita tahu apa situasi yang berlaku di dalam chart pattern tersebut. Hal ini kerana chart pattern tidak mementingkan candlestick pattern, dia hanya mementingkan momentum di dalam chart tersebut, sama ada momentum di chart tersebut tambah atau berkurang. Dia tidak menekankan tentang volatility, dia lebih kepada trend dan momentum. So Heikin Ashi chart pattern perlu ditambah juga dengan candlestick pattern supaya dapat menganalisa market dengan lebih detail. Okey, itu saja daripada saya. Jumpa lagi dalam video akan datang.